Bu videoda sabit yükseklikte permeabilite testi, zemin için yapılan zemin permeabilite yani geçirimini ölçen sabit yükseklik permeabilite testinin yapılışını gerçek test haritleriyle değil de animasyonla gösteriyor. Bunu ilk önce izlemekte fayda var çünkü çok basit anlaması. O yüzden ben bu Elementary Engineering bu bir mühendis, Hindistanlı ve Pakistanlı mühendis arkadaşımız anladığımız kadarıyla hocamız çok güzel yapmış, tavsiye ediyorum. Bu videonun YouTube adresi de şudur, atıf yaptım buna. Ben bunun üstüne Türkçe seslendirme yapacağım. Kendi kitabımda, ders notlarımda bu videoyu Türkçe seslendirme olarak kullanacağım. Şimdi bunu büyütüyorum. Ara sıra durduracağım ya da konuşturacağım. Any soil, when depositing, contains some void in them. Şimdi diyor ki herhangi bir başlangıçta bir tekrar kısa bir şekilde permeabilitenin ne olduğunu anlatmış. Böyle bir yere yığın halinde konulmuş veya fark etmez herhangi bir toprak hiç örselenmemiş yani işte doğal şekilde duran zeminin içerisinde ne diyoruz? Zemin daneleri aslında. Boşluklar var, su buradan geçiyor. Some void in them. The property of the soil which permits the water or any liquid to flow through its voids is called permeability. Evet. Permeabilite nedir? Zeminin içindeki boşluklardan suyun geçmesine izin verme özelliği. Permeability is the ease with which water can flow through the soils. Evet. Tabii su ne kadar kolay bir şekilde bu zemin içerisindeki boşluklardan geçebiliyorsa permeabilitesi o kadar yüksek yani zemin su geçirimliği o kadar yüksek. Ne kadar zor geçiyorsa zemin su geçirimliği yani permeabilitesi o kadar düşük diyoruz. There are numerous methods through which we can measure the permeability of a soil in the field or of a representative sample in the laboratory. Şimdi biz permeabiliteyi tabii ölçmemiz lazım. Bir özellik var ama bu özelliğin sözel olarak durmaması lazım. Kıyaslama yapabilmemiz için zeminlerin arasında hangi zeminin geçirimliliği bizim için daha iyidir, daha kötüdür, neye ihtiyacımız var falan ölçülebilen matematiksel bir ifade olan permeabilite katsayısını tarif edilmişti. Bu permeabilite katsayısı laboratuvarda iki testten bulunuyor. In the laboratory, we employ two methods. Laboratuvarda One is constant yapılan bu testlerden bir tanesi sabit yükseklikli permeabilite testi. head permeability method. Sabit hidrolik yüksekliği sabit olan permeabilite testi. Diğeri de hidrolik yüksekliği değişken olan permeabilite testi. And another one is variable head or falling head permeability method. These methods measure the amount of water that goes through a soil sample in a fixed time interval. Evet. Bu testleri yaparken zemin içerisinden geçen suyun belli bir ölçülmüş olan bir zaman süresi içerisinde ne kadar su geçtiğini ölçüyoruz ve buna göre K katsayısını belirliyoruz. Constant head method is suitable for coarse grained soils, which are relatively more pervious because of their large voids. Şimdi hidrolik yüksekliği sabit olduğu durum için yapılan permeabilite testi kaba daneli zemin, granüler zeminler için yapılıyor. Daha uygun ancak geçirimliliği düşük olan zeminler için kil zemin gibi. O zaman değişken, hidrolik yüksekliği değişken olan permeabilite testini yapmak zorundasın. Zorunluluktan dolayı bu şekilde oluyor. Yani bu kolay olan, bu da zor olan. Buna geldiği zaman suyun geçmesi çok uzun süre almış olduğu için hidrolik yüksekliğin değişken olması lazım. Yani test süresini başka türlü kısaltamıyoruz. While variable head is more suitable for fine grained soils, which are relatively less pervious because of their poorly connected void structure. Evet. Şimdi granüler zeminlere baktığımız zaman sadece içinde büyük boşluklar yok, aynı zamanda boşluklar arasında geçit var. Bir boşluktan diğerine hareket eden su en sonunda zemin içerisinde hareket ede ilerliyor. Ancak kirli zemin dediğimiz zeminlerin içlerinde geçirimsiz demiş olduğumuz zeminlerin içinde daneler arasında, kil daneler arasında boşluk olsa bile bu boşluklar arasında bir geçit olmadığı için su çok zor bunun içerisinde. O kadar çok yavaş ilerliyor ki geçirimsiz olarak söylüyoruz onu. Tam geçirimsiz dediğimizde hiç suyun geçmesine izin vermiyor. O doğada yok. Tanım gereği biz onu tanımladık. Let's discuss constant head permeability method first. İlk önce sabit
hidrolik yüksekliği sabit olduğu durum için, yani granuler zeminler için olan testi anlatıyoruz. Bu test zaten sadece onu anlatıyor. On this test for granular soils such as sand, where the quantity of discharge of liquid through them is large. Mesela agregat olabilir ama kum örneğini vermiş burada. Permeabilitesi yüksek zeminlerde. Discharge dedi yani debi aslında. Zemin daneleri, zemin içerisinden geçen suyun debisinin sabit hidrolik yükseklikte olduğu durumda kolaylıkla ölçülebileceği durum için bu test. For this test to perform, we use an instrument which is called constant head permeability. Testi yaparken kullanmış olduğumuz ekipmanın ana hattı bu. Şimdi bunu anlatacak. Tabii başka tamamlayıcı kısımları da var ama ana olarak bu. Şimdi bunun üzerinden bu testi yapmakta kullanmış olduğumuz bu test aletinin nasıl bir şey olduğunu anlatıyoruz. This instrument consists of a cylindrical mold which is connected with two manometers at its curved surface. Şimdi bu ekipmanın içerisinde şöyle bir silindir var. Bunun içerisinde de zemin olacak. İçinde suyun akışını gerçekleştiği zemin olacak. Tabii bunun kesit alanını ve hacmini rahatlıkla ölçebiliriz. Çünkü belli. Ve şuralarda 2 tane piyozometre var. Piyozometre şu noktadaki hidrolik yüksekliğini veya piyometrik yüksekliği bize verecek. Buradaki piyozometrede buradaki hidrolik yüksekliği ve piyozometreyi verecek. İkisinin arasındaki iki hidrolik yükseklik arasındaki farktan da ileriki videolarda göreceğimiz gibi hidrolik yükseklik farkını elde edeceğiz. Bu iki nokta arasındaki şu uzunluk da suyun takip ettiği yol olacak. Burada düşey bir yol olacak. Yani formülde L denen bir şey olacak. Şimdi bu videoda bu adam güzel tane tane ve ara sıra da tekrar yaparak anlatıyor. Burada manometre olarak yazmış ama piyozometre demek daha doğru. Daha çok videolarda ve literatürde piyozometre olarak geçiyor. First, we measure its internal diameter and determine its internal area, which we say capital A. Evet. Formülle K katsayısı yani permeabilite katsayısının hesaplanmasında kullanılan formüldeki A'yı bu şekilde hesaplıyoruz. Silindirik bir kalıp kullandığımız zaman onun en kesit alanı yani suyun akış doğrultusuna dik olan kesit alanı pi d kare bölü 4 oluyor. D kullandığımız silindirik kalıbın içerisinde zemin silindirik kalıbın çapı. This mold is attached with two filter discs at the top and the bottom. Yani bunun üstüne 2 tane filtreli disk koyuyoruz biz. Tamam mı? Disk yani metalli. These discs are porous and highly permeable. Evet, geçirgenliği yüksek 2 tane disk. These are also provided with inlet and outlet facilities. Evet, bunun dışında suyun girdiği bir delik var. Su yukarıdan giriyor bu zemin numunesi içerisinde. Şuradan da çıkıyor. We can perform this experiment for both disturbed and undisturbed soil sample. Evet. Örselenmiş bir zeminden yani yığın halindeki herhangi bir zeminden alıp onu sahadaki sıkışmış halini yapacak şekilde sıkıştırarak da silindir kalıbı koyup zemini yapabiliriz veya direkt sahadan örselenmemiş bir şekilde yani sahada nasıl sıkışmışsa o şekilde de bir şekilde gerekli sahadan numune alma ekipmanlarını örselenmeden numune alma ekipmanları kullanıp direkt örselenmeden alan bir numune de alabiliriz. Tabii üstünü başını sağını solunu üstünü başını tıraşlayıp o bahsettiğimiz silindir kalıbının içerisine koyup da test yapabiliriz. Burada testin numune alma kısmını bahsetmiş. We fill the mold with our sample soil and compact it to a density which may be the representative of the field conditions. Evet. Sahadaki zemin yoğunluğu neyse aynısını bütün zemin yoğunluğu neyse işte her türlü zemin yoğunluğu neyse onun aynısını sadece bulk density değil bulk zemin yoğunluğu değil hepsini yansıtacak şekilde bunun içerisine koyup sıkıştırıyoruz eğer örselenmemiş bir şekilde almışsak. Or for an undisturbed sample, we take out the soil sample from the ground and trim it to the dimensions similar to that of the mold. We place the sample inside the mold between the porous discs. Eğer tabi örselenmemiş bir zemin numunesi almışsa o zaman sıkıştırmamıza gerek yok. Zaten sahayı yansıtan, sahadaki sıkıştırılmış halini ve yoğunluğunu yansıtan bir halde. Mold'un yani silindir kalıbının içerisine girecek şekilde yanlarını, üstünü, altını tıraşlayıp içine yerleştiriyoruz. Tabi
Yerleştirmeden önce alttaki metal diskimiz, geçirimli, yüksek geçirimli olan metal diskimiz olması lazım. Yerleştirdikten sonra üstündeki metal diski de koyuyoruz. Some space will be left between mold and the specimen that we will fill with some impervious material such as cement slurry. Eğer arada bir boşluk varsa bu boşluğu da geçirimsiz bir malzemeyle kapatmamız lazım. Tamam. The inlet of the instrument is then Biraz detaya girdi. connected with a constant head water reservoir and Sonra üstüne bir su tankı koyuyoruz. Su tankı. Yani içerisindeki şu su seviyesinin bu buradan akıp gittikçe bunun boşalıyor. Ama bu yüksekliğin sabit kalması lazım. Bu yüksekliğin sabit kalması lazım ki şuradaki yüksekliklerin de değişmemesi için. Tamam? water is released into the soil sample. When water flows through the soil, water level in the reservoir tend to decrease fast because soil we took is highly permeable soil, so high amount of water will flow through it. But with the Şimdi bu olayın gerçekleşmesi için sürekli su akacak buradan ki akıp giden sudan dolayı şuradaki hidrolik yükseklik değişmesin. proper arrangement, the water level in the reservoir must be kept constant. Aynı zamanda bunun ileride söyleyecek testler başlamadan önce içinden yeterince su geçmesi lazım ki sanki yeraltı su seviyesinin altında suya da uygun, yani İngilizce saturated dediğimiz hale alması için. Tamam mı? Onun için de sürekli bir süre içerisinde su geçirmemiz lazım. Onun için burada bir musluk olması lazım. Before beginning the experiment, we first let the soil sample get fully saturated. And even after that, we allow the water to flow out for some time. Tabii buradan sürekli su akarken ancak öyle bir şu yükseklik sabit olacak. Buradan da sürekli su boşalacak hale gelecek. Belli bir süre sonra bu artık suya doygun hale geliyor. So that a Ne zaman study anlıyoruz bunun artık suya doygun hale geldiğini? Şurada akan suyun, birim zamanda akan suyun, yani debinin sabit olduğunu anladığımız zaman tamam, istediğimiz sabit debiyi elde edebiliriz. Teste flow başlıyoruz. can be attained. A steady flow is the one in which the quantity of liquid flowing per second through any section is constant. Evet, debinin sabit olduğu zaman sabit debili su akışı gerçekleşmiş oluyor. We will also notice that after the water has been released into the soil, the water level in the manometers has risen up to some height. The height of the water column in the manometer shows the total head or total energy of the water in the soil sample at this level. Efendim? Efendim? Ha tamam, önemli değil. İşi hallettim. Tamam, sağ ol. Tamam, ben anladım. Sağ ol. Ne yapalım artık, bir daha da videoyu ya bu arada kesip parçalayacağız ya da böyle izleyecektir. Devam et. The difference of the heights of the water level in these two manometers Buradaki şu yüksekliği, şu noktadaki zeminin şu noktasındaki piyozometrik ve hidrolik yüksekliği, şuradaki yükseklikte bak buradan piyozometri takılmış, buradaki yüksekliği, hidrolik yüksekliği. Dolayısıyla bu noktadaki ve bu noktadaki hidrolik yüksekliklerin farkı şu piyozometredeki şu suyun üst koduyla şu suyun üst kodu arasındaki yükseklik var. is the difference of the total energy of the water at these two levels in the soil sample. This difference of energy of the water drives it to flow in the soil from one point of high energy to the point of low energy. We note down the difference of the heads of these manometers as delta H and also note down Evet, bu hidrolik yükseklik farkına delta H diyoruz. Bu iki nokta arasında suyun aldığı mesafeyi de L diyeceğiz. the distance between the points in the soil where these heads were measured by these manometers as L. We wish to maintain this difference of heads in the manometers so that we can maintain the hydraulic gradient inside the soil by keeping the head of the water reservoir constant. Evet, tabi burasının sabit olması lazım bunların değişmesi için. Bu şekilde hidrolik eğim D zaten sabit. Ancak şu delta H da sabit olduğu için, ki onun olması için şuradaki su yüksekliğinin sabit olması lazım.
Hidrolik yükseklik farkı, yani suyun hareket ettiği bir noktasıyla iki noktası arasında sabit oluyor delta H. Dolayısıyla buna sabit, hidrolik yüksekliğin sabit olduğu durum için yapılan test deniliyor. Sebebi o. We place a graduated jar at the outlet to collect the water coming out of the sample, and a stopwatch is started. We collect the water in the jar. Evet, şu biraz önceki hidrolik eğimi ölçtükten sonra tabii bunun hepsine başlamadan önce bunun suya doygun ve debinin sabit olduğu durumu anladıktan sonra hidrolik yükseklik farkını ölçüyoruz. L de belli. Hidrolik eğimi hesaplıyoruz. Ondan sonra şu kronometreyi başlatıyoruz. O kronometre başladığı anda bunun altına şu kovayı koyuyoruz. Ölçekli bir kovada olabilir, ölçeksiz bir kovada olabilir. Neticede suyun ağırlığında ne kadar içerisinde su toplandığını ölçeceğiz. Kronometre başladıktan sonra atıyorum 15 saniye içerisinde, tamam mı? 15 saniye içerisinde ne kadar, yani belli bir zaman, illa 15 saniye olması gerektiği, ne kadar su toplandığını bulacağız içerisinde. Suyun hacmini, toplanan suyun hacmini ölçeceğiz ve bu zamana böleceğiz. Böylelikle debiyi bulmuş olacağız. For a fixed time interval t, and note down the amount of water collected as capital Q. Now for this system, we may apply Darcy's law, which states that the velocity of flow of liquid between 2 points in the soil is directly proportional to the hydraulic gradient applied to it. Evet. Şimdi Darcy kanununu yazalım, matematiksel ifadesini. Darcy kanununu kullanarak K permeabilitesi katsayısı, bunun Darcy kanunun içerisindeki matematiksel bir ifade. Onun buradan almış olduğumuz değerlerle nasıl hesaplayacağız, onu göstereyim. And K is added as proportionality constant. Evet, Darcy kanununda permeabilite katsayısını görüyorsun. İ'yi hesapladık. V'yi, suyun içerisinden geçme süresini de hesaplayacağız. Suyun akış hızını. Çünkü debimiz var elimizde. Kesit alanı da belli. Oradan hesaplayacağız. Which is called coefficient of permeability of soil. We also write the law for discharge as this. Evet. Tabii debi için bu yazıldığı zaman, V eşittir KI ile yani hızla alan çarpıldığı zaman bize debiyi veriyor. Evet, bu formülümüzü şimdi bu şekilde derslerinde bu şekilde koyduğumuz I zaman is the hydraulic gradient and can be written as yerine this. yerleştirdik. Alanı Here, kullanıyoruz. discharge can be calculated Q ile as the volume of water collected, capital Q, divided by the time interval. Büyük Q bölü geçen zaman. Onu da yerine yerleştirdik. We have calculated the area of mold, capital A. We have also determined the head A'yı da yerine yerleştirdim. Q'yu da yerine yerleştirip A'yı da yerine difference yerleştiriyorum. and the length L, or which the head changed. Evet, denklemde hepsini So we yerine have measured yerleştirdim. all the required values in this equation Hepsini test to sırası. calculate Bu denklemdeki bu değerli K hariç hepsini test sırasında it ölçtüm. and know the permeability of the soil sample. Bu ölçtüğüm değerleri yerine yerleştirip K'yı çektiğim zaman şu denklemi elde ediyorum. Evet, ben L'yi ölçüyorum. Delta H'yı da ölçüyorum. A'yı da silindirik kalıbın kesit alanını ölçüyorum. T'yi de ölçüyorum. Q'yu da ölçüyorum. Dolayısıyla K'yı hesaplarım. According to the Indian standards, we report the permeability values at 27 degrees Celsius temperature. So, if we measure the temperature of the water as T degrees Celsius, then using this formula, we can calculate the permeability at 27 degrees Celsius. Evet. Hindistan standartlarına göre, Hintliymiş hocamız, hangi test zeminin yani test sıcaklığını ölçmemiz lazım. Bu sıcaklık zemin içerisinden geçen suyun sıcaklığı oluyor tabi aynı zamanda. Tabi suda zeminle kontak halinde olduğu için ikisinin sıcaklığı ama suyun sıcaklığı diyelim. Bu hani T santigrat derecede biz bunu yaptık. Bunun 27 santigrat derecedeki permeabilite katsayısını çevirmek için şu formülü kullanıyoruz. Buradaki bulmuş olduğumuz test sırasındaki biraz önceki formülde hesapladığımız permeabilite katsayısı. Hangi sıcaklıkta test sıcaklığı neyse onun için bulduk. Yine zemin test esnasında ölçmüş olduğumuz sıcaklıktan bir tablo var. O tablodan viskozite katsayısını alıyoruz. Bu da yine o tablodan aldığımız 27 santigrat derece olan viskozite katsayısı. Bunu böyle yerleştirdiğimiz zaman şu üç değeri 27 santigrat derece için olan permeabilite katsayısını hesaplıyoruz. Here, K27 is the permeability of the soil at 27 degrees Celsius.
KT is the permeability of the soil at test temperature T. Mu T is the coefficient of viscosity at test temperature T. Bunları söyledim ben de. And mu 27 is the coefficient of viscosity at temperature 27 degrees Celsius. Take a look at an example of the constant head test of permeability on EEL's website and also read the test on the elementaryengineeringlibrary.com. Evet, bu Elementary Engineering Link can be found library.com'a girerseniz burada bu testle ilgili şu vermiş olduğum web sayfasında da bazı linkler var. O linklerden daha fazla dataya ve bu testin yapılmasıyla ilgili örnek bir dataya da ulaşabilirsiniz diyorum. Bize destek vermek istiyorsanız kanalımıza abone olmanız yeterli. Like'lamaya da gerek yok. Teşekkür ederim.